Baba, abim bütün işlere canla başla koşturuyor. Daha ne yapsın? Öyle mi? Nerede peki şimdi? Ha? Ben niye göremiyorum? Nerede bu adam? Arayalım soralım diyoruz, onu da yaptırmıyorsun. Arkasından iş mi çevireceğiz? Arzu Hanım, Arzu Hanım. Bakıyorum abiniz sizi de zehirlemiş. Yani sen şimdi babandan hesap mı soruyorsun? Estağfurullah baba. Halil, üzmeyin benim kızımı. Kaldır başını Arzucuğum, kaldır. Ben buradayken kimse sana laf söyleyemez. Aferin. Halil, evlatlarına bu kadar sert davranırsan sonra pişman olursun. Ya ben Arzu'ya bir şey demedim ki. O Toprak var ya, deli ediyor beni. İyice zıvanadan çıktı. Evlere temizliğe gidiyor. İşi gücü bıraktı. Traktör tepelerinde dolaşıyor. Bu ne ya? Halil Bey, benim çalıştığım firma henüz saha operasyonlarına başlamadı. Ve bir süre boş vaktim var. Dilerseniz yardımcı olabilirim. Hay yaşa. İşte budur ya. Bizim bu İtalyan, Fransız müşterilerle yoğun bir trafiğimiz olacak. Ben adamların dediğinden anlamıyorum ki. Benim bildiğim bir tek dil var, o da Ispartaca. O da biraz yarım yamalak. Tabii ki seve seve. Siz hiç endişelenmeyin. Çözeriz hep beraber. İyi tamam. Şirkete geçeriz, detayları orada konuşuruz. Arzucuğum, sen de gelmek ister misin? Yani gelirsen çok sevinirim. Hem kesin sana ihtiyacım olacak. Tabii ya, ben de defalarca söylüyorum zaten. Sen de gir artık bu işe. Hem bunun okulunda da okuyorsun, bir güzel kızım benim. Hadi küçük hanım, sen de asma suratını. Senin de elini taşın altına koymanın vakti geldi de geçiyor bile. İyi peki o zaman. Sen bana kızsan da ben sana seve seve yardımcı olurum baba. Ah işte bu ya. Ne varsa kız çocuklarında var. Zaten ne demişler? Oğlun mu var, derdin var. Hadi bitirin kahvaltıyı da çıkalım. Şirkette çok iş var. Kolay gelsin Zeynep kızım. Sağ ol Tahir amcam. Şuraları bir yıkayıp süpüreyim dedim. Akşamları masa atarız otururuz. Nasıl olur? Sen çok çabuk alıştın bu köy hayatına ha? Ben İstanbul'da doğdum büyüdüm ama Karadeniz kızıyım. Bilirim köy hayatını. Ya ne diyeyim ki yani, bütün düzenini bozdun, buraya geldin. İyi ki varsın. Gonca da senin sayende buralara çabuk alışacak. Selam. Hoş geldin Arda. Hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ ol. Hoş geldin. Senden ne haber? İyisin. İyi, iyiyim. Eyvallah. Hoş geldin. Hoş bulduk. Gonca nerede? Zeyno, Gonca nerede? Geç kaldın. Yani erkenden giyindi kuşandı. Toprakla gitti. Toprak erkenden çıktı mı? Nereye gitti? Nereye gitti? Hayırdır Arda? Ne oldu, bir sorun mu var? Yok. Ya bir sorun yok da. Gonca Toprak'la çıkmış gitmiş sabah. Ona şaşırdım. Ne var bunda? Yani Tahir amca, tabii ki sen böyle düşünüyorsan bana laf düşmez de. Daha dün bu aile seni hapse attırmadı mı? Sen de şimdi kalkmış beraber gitmelerine izin veriyorsun. Anlayamıyorum, kafam karıştı açıkçası. Ya karışacak bir şey yok. Atabeyler başka, Toprak başka. Hem ayrıca Toprak iyi çocuk bence. Toprak, emin misin? Tahir amca, Gonca'nın çok dikkatli olması lazım Toprak hakkında. Arda kusura bakma ama ben senin gibi düşünmüyorum. Bu aralar zaten kimse benim gibi düşünmüyor Tahir amca. Hadi kolay gelsin size. Sağ ol. Zeynep. Hayırdır, ne dedim ben şimdi? Arda gergin biraz. Yani Gonca'ya bir şey olacak diye korkuyor Tahir amca. Hayır, hayır! İşte lavon Spartan numuneleri. Öf! Bu ne ya? Çamaşır suyundan farkı yok. Yapma baba, çok iyiler. Hatta üst düzey. Halil Bey, bunlar yurt dışı müşterilerinizi çalabilecek kalitede ürünler. O kadar fiyat kırarlarsa çalarlar tabii. Ya benim ürettiğim ürünlerin yanına yaklaşamaz bunlar be.
Bakın, bu yaptıkları Türk Ticaret Kanunu'na göre açıkçası suç teşkil etmekte. Yani rekabet kurumuna başvuru yapıp dava açılabilir bence Halil ağa. Bunun sizi zarara uğratmak için kurulmuş bir tuzak olduğu çok net. Yalnız bu hukuki şikayetleri yapsak bile uzun bir zaman alır bu Halil ağa. Olmaz, tam satış dönemi. Yurt dışındaki müşterileri kaçırırız baba. Tamam, yurt dışı piyasası için vaktimiz yoksa iç piyasaya yönelelim biz de. İç piyasa için ürün gamı farklı. Elimizde yeterli stok da yok. Olur mu canım öyle şey? 3 var diye çalışırız. Full yükleniriz. Hidayet, sen de nereye şikayet başvurusunda bulunacaksan başla hemen. Hiç vakit kaybetme. Tamam Halil ağa. Ben hallederim. Tamam. Babacığım, ben de şu numuneleri laboratuvarda incelemek istiyorum. İncele kızım, incele. Bir an önce çözelim şu meseleyi. Kurtulalım şundan. Merak etme babacığım. Hadi Funda. Halil Bey, bozmayın moralinizi. Çözeceğiz. Çözeceğiz. Çözeceğiz de işte. Görüyorsun halimi kızım. Hep iş, hep iş. Toprak Efendi de nerede Allah bilir. Güneşim kayboldu, kalp vuruldu, aşk tutuldu. Ne kadar saklasam, suskus olsam yok olur mu? Aşığım, aşığım, çok fena aşığım dersem uzaklaşırsa. Ardına bakmadan, karşıma çıkmadan düş olup kaybolursa. Aşığım, aşığım, çok fena aşığım dersem uzaklaşırsa. Ardına bakmadan, karşıma çıkmadan düş olup kaybolursa. İyi geldi değil mi? Ne kadar güzel gülüyorsun. Mutluyum. O yüzden. Ben de. Buranın asıl adı neymiş biliyor musun? Ne? Sagalassos. Diğer adıyla Aşıklar Şehri. Buraya da aşktan korkanlar gelirmiş. Aşkın yakıp kül edeceğine inanırlarmış. O yüzden de bu çeşmeyi yapmışlar. Korkularını alıp götürsün diye. Adına da Aşk Çeşmesi demişler. Efsaneye göre bu çeşmeden birbirlerinin elinden su içen insanlar başlarına türlü musibetler, türlü belalar gelse de sonsuz aşkı bulurlarmış. Güzelmiş. Bir ömür boyu aynı sudan içsinler diye. Mutlu sonla biten bir masal gibi. Yani hepsi için mutlu sonla bitti mi bilmem ama umarım herkes için mutluluk vardır gelecek günlerde. Umarım. Burası çok güzel ya. Isparta, Eğirdir, Sagalassos. Yani aşk şehri. Çok güzel. İyi ki geldin. İyi ki kaldın. Burası gökyüzüne ne kadar yakın. Güneşim kayboldu, kalp vuruldu, aşk tutuldu. Ne kadar saklasam, suskus olsam yok olur mu?
karşıma çıkmadan düş olup kaybolursa, aşığım aşığım çok fena aşığım dersem uzaklaşırsa, ardına bakmadan karşıma çıkmadan düş olup kaybolursa, sana aşık olamam, sana aşık olamam dediğinde akan gözyaşımı tutamam, gözyaşımı tutamam. Ellerin, gözlerim hepsi senin, gölgelerin. Ha. Of. İşte yeni bir yorgun yürek, yeni bir dertli dolap daha. Hedef saptandı, rota ayarlandı. Bir çare yüreklere çare, dertli gönüllere derman. Adı tam 1387 kıtada, 55 ülkede dillere dolaşmış. Haftanın 19 günü 48 saat kesintisiz ilişki yöntemiyle dünyada hatta ve hatta Toroslarda Love Doctor ayağına geldi. Amca sen ne diyorsun ya? Yani bak para istiyorsan bende bir kuruş yok, zırnık kalmadı. Anlat doktora derdini, bulsun 2 dakikada çaresini. Benim derdimin çaresi yok amca. O zaman aşıksın sen. Nereden anladın? Bu kadar belli oluyor mu? Aşıktan başka kim derdini dermansız sanır ki? Hı? Benimki umutsuz vaka amca. Neden? Söyledin mi ona sevdiğini? Çözdün mü aşk zinciriyle bağlanmış dilini? Çözemedim. Söyleyemedim. Çünkü o başkasına aşık. Ah bu söylediğin çok fena, çok fena. Bu söylediğin çok fena. Yani o zaman ne yapmalı? İnsan aşkını yüreğinde yaşamalı. Sevdiği mutlu olsun diye susmalı. Peki ya ben? Benim mutluluğum ne olacak? Ha? Ne? Hop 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 hop. Önce sen kendini düşünüyorsun. Bu aşk değil ki, hırs yapmışsın sen. Evet yaptım, ne olacak? Yapma. Hırs yapma, hırsız da derler. Gönül çaldırma, çalma. Çalarsan bu mevzu benim boyumu aşar. Love Doctor ala minüt buradan kaçar. Daha başımıza neler gelecek acaba? Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi hepiniz beni dikkatlice dinleyin. Çok sıkıntılı ve zor bir dönemden geçiyoruz. Ama bu süreci hep birlikte atlatacağız. Bunun için sizden distilasyon makinelerinin tam kapasite çalıştırılmasını istiyorum. Anlaştık mı? Ne oldu? Halil Bey, bu çok riskli. Tam kapasite zorlamasak olmaz mı? Sen maaşını düzenli almak istiyor musun? Evet. O zaman sesini kes ve sana ne deniliyorsa onu yap. Anlaştık mı? Anlaştık. İyi. Hadi bakalım. Var mı başka sorusu olan? Ha? Hadi. Hadi beyler. Herkes işinin başına. Hadi. Babamı ilk defa böyle görüyorum. Yani resmen hırs yaptı. Baban o kadar haklı ki Arzu. Yani adam elinden geleni yapmaya çalışıyor, çözüm üretmeye çalışıyor. Maddi kayıp çok fazla çünkü. Yani abimi aramak gerekir mi? Keşke burada olsaydı. Keşke.
Canan, Babam, nereye kızım? babam sen demedin mi bana kendin ol diye? Kendi göbeğimi kendi bildiğim yöntemlerle kesmeye gidiyorum. Ne demek oluyor şimdi bu? Karıştırma ortalığı. Bak başıma iş açma benim. Babacığım bu şehrin kadın işlerini kadınlara, yani bana bırakın. Ben halledeceğim, merak etmeyin. Şu son bir haftadır yaşadıklarım o kadar yorucuydu ki. Böyle sanki 25 yıldır yaşadıklarım başımın üstüne yıkılmış gibi geldi biliyor musun? Ve acaba bu yükün altından nasıl kurtulurum diye düşündüğümde... Şimdi sanki yeniden doğmuş gibi hissediyorum. İşte bazen kötü gibi görünen şeylerden beklenmeyen güzel sonuçlar doğabiliyor. Evet, çok güzel burası. Sence Eridir'e döndüğümüzde bu masal devam edecek mi? Yani çok karışık her şey. Ailelerimiz arasındaki mevzuyum diyorsun. Vallahi benim umurumda değil Gonca ya. Onların yaşadıkları onlarla kalsın. Biz sadece kendi yaşadığımızdan sorumluyuz. Evet de ne bileyim, insan ailesinden apayrı bir yaşam olması mümkün mü? Bizi bizim istediğimiz şekilde kabullenecekler. Bizim dünümüz yok, sadece bugünümüz var ya. Her günümüz böyle mutlu geçecek mi? Yani ne kadar güzel olursa olsun gülün ömrü kısadır. Sen ve senin umutların adın gibi hep Gonca kalsın, tamam mı? Hiçbir şeyden vazgeçmiyoruz. Vazgeçme. Sen daha beni tanımıyorsun Toprak Bey. Ben ve vazgeçmek. Asla. Makinelerin birinde büyük arıza var. Tam kapasite olmaz. Kaza çıkacak. Ağzına hayır aç, Allah korusun. Baba, baba iyi misin? İyiyim. Bir şeyim yok, iyiyim. Babacığım bak sen çok yoruldun. Biz zaten buradayız. Hadi sen eve git. Hayır canım. Ne eve gitmesi onca iş var. Bu işler bitmeden bana uyku yok. Görüyorum sizi. Eliniz çalışsın, ağzınız değil. Oh! Mis gibi de gül reçeli kokuyor buralar. Nasılsın Fatma Ana? Sana bağlı nasıl oldun? Hoş geldiysen iyiyim. Yok gelmediysen o zaman değilim. Hoş geldin, merak etme. Nerede senin kızın? Senin kız derken hangi kız? Gonca işte. Niye burada değil? Madem Isparta'da kalacakmış, gelsin senden şurada bir iki bir şey öğrensin değil mi? Ne edip ne etmeyeceğini sana mi soracak kızcağız? Kızcağız, değil mi? Ay nasıl da bayılıyorsun böyle acındırma numaralarına. Önce gülümser, şimdi de kızı. Hep böyle bir mağdur, mazlum ayakları ha? Sen ne istiyorsun gerçekten ana kraliçe? Bir de bakayım. Nerede Gonca? Ne bileyim ben Gonca nerede? Koskoca kız. Nerede isterse orada gezer. Küçük çocuk ki peşini kovalıyor. Toprak da yok ortalıkta. O da senin oğlun, senin sorumluluğun. Siz benim oğlumun yakasından bir düşseniz de kafasını bulandırmasanız artık ha? Lafını bil de konuş hanım. Bizim öyle kimsenin bulanık suyunda falan işimiz olmaz. Biz her daim saflıktan yana olanız. Ben bilmiyor muyum sanki senin esas niyetini? Neymiş benim niyetim? Sen o Gonca'yı buraya bizden Gülümser'in intikamını alsın diye çağırdın. Sen iyiden iyi aklını şaşırdın ha. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Yalan mı be? Gülümser'in başına gelen her şeyden bizi sorumlu tutmuyor musun? Kimi sorumlu tutacaktım? Ben mi dedim ya? Git el alemin herifinin koynuna nikahsız gir. Bir de kız çocuğu peydahla diye ha? Bak demedi deme. Bu gidişle onun kızı da aynı kaderi yaşayacak. Ona bak. Benim bugüne kadar etmediğimi bana ettirme. Seni ayağımın altına almayayım. Ben anladım sizin niyetinizi. Her şey apaçık ortada. Ama ben ne oğlumu size bırakırım
ne de ailemin zarar görmesine izin veririm. Anladın? Yürü git. Yürü. Boşalt hanemi. Tövbe tövbe. Şaşırdı iyice bu aklını. Kafayı gülümserle bozmuş. Evet babacığım, hepsini aldım. Yazıldır. Arzucuğum bir bakar mısın? Geldim. Çabuk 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 çabuk. Ne oluyor burada? Siz niye koşturup duruyorsunuz? Halil Bey, makine arıza verdi. Bakım alınması lazım. Ne demek arıza verdi? Ya ben size ne dedim? Ha? Siz beni dinlemiyor musunuz? Bütün makineler tam kapasite çalışacak. İşte o kadar. Çalıştır şunu. Hadi. Çalışmıyor beyim. Ya ne demek çalışmıyor ya? Bir daha dene, bir daha dene. Çalışmıyor beyim. Çekil şuradan. Çekil. Çekil. Çekil şuradan ya. Sigortaları atmış. Görmediniz mi? Basit bir şey bu. Ha bak gördün mü nasıl çalıştı? Sigortaları atmış sadece. Hadi. Hadi durmayın burada. Herkes işinin başına. Hadi. Baba! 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 Baba iyi misin? Halil Bey iyi misin? Baba iyi misin? Baba nefes al. Babacığım nefes al. Babacığım iyi misin? Halil Bey. Halil Bey iyi misiniz? Halil Bey. Babacığım nefes al. Ya ne duruyorsunuz? Ambulans arasanıza. Çabuk çabuk. Baba iyi misin? Babacığım derin nefes al, buradayım. Derin nefes al. Buradayım babacığım. Afiyet olsun. Sağ ol kız. Evet. Ne? Düşmüş mü? Efendim babacığım? Ne? Baba ne diyorsun sen? Baba? Halil sen ne yaptın ya? Beyime bir şey mi olmuş hanımım? Cevat hemen hastaneye hızlı sür ne olur. Hadi Emredersiniz hemen efendim. hemen. Ne oldu? Ne bileyim öyle kendime gülüyorum. Neden? İstanbul'da öyle plazalar arasında koşturduğum zamanlar aklıma geldi de. O kalabalık metrolar, bilmem ne aromalı kahvesi için, bilmem ne soya sütlü kahvesi için sıra beklediğim zamanlar. Ya da işte o sıkıcı toplantılar falan ne bileyim. Şimdi bu yaşadıklarıma bak. Demek ki şehrin kalabalığı sana göre değilmiş. Evet. Kalabalıkta bile yalnızdım biliyor musun? Gürültüde kendimi duyamaz hale gelmiştim. Ama burası bir başka. Kendimi duyuyorum artık. Evet, yani Isparta öyledir. Ben de Isparta'ya döndüğümde benzer duygularla dönmüştüm. Yani İtalya'da her şey yerli yerinde gibiydi ama kalbim çok yorulmuş biliyor musun? Anlayabiliyorum seni herhalde. Şehirlerde onca yüksek binalar var. Ama bir derdin olduğunda birine bile sırtını yaslayamıyorsun. Ama burada bir baksana bir etrafına. Ne bileyim böyle insana bir güven veriyor değil mi? Yani ben öyle hissediyorum. Bence senin şehri terk etme vaktin çoktan gelmiş. Ama sen fark edememişsin. Artık farkındayım. Tüm kalbimle farkındayım.
Üşüdün mü? Biraz. Çıkalım mı? Çıkalım. Gel. Bu aralar biraz soğuktur. Ya. Evet. Soğuk giriş. Abi çiçek alır mısınız? Ay. Abi çiçek alır mısınız? Hepsini versene sen bana. Sağ olasın. Al bakalım. Hanımefendi, size sizden daha güzel bir şey veremem. Ama bunu kabul ederseniz beni mutlu edersiniz. Teşekkür ederim. Çok güzellermiş. Bunlarla fotoğrafımı çeker misin? Tabii ki. Hayda. Telefon sessizdeydi. Bir sürü çağrı gelmiş. Bir o kadar da mesaj. Arzu mesaj atmış. Abi babam kaza geçirdi hemen. Babacığım sen de tutturdun eve gidelim diye ya. Keşke hastanede kalsaydık. İyiyim ben. Abim arıyor. Aç hemen. Alo. Abi neredesin sen? Arzu bırak beni. Ne oldu? Babam nasıl? İyi mi? İş yerinde kaza geçirdi. Durumu şimdi bir... Ver şu telefonu. Alo Toprak, sen neredesin sabahtan beri ya? Çabuk eve gel. Arıyoruz, ulaşamıyoruz. Sen yine o kızın yanında mısın? Anne, babam iyi mi? Durum ne? Çok merak ediyorsan gelip kendin görürsün Toprak Efendi. Anne niye böyle yapıyorsun ya? Ne oldu, iyi mi baban? Bilmiyorum. Gidelim mi? Durumu iyi değil galiba. Gidelim tabii, gel. Geliyor mu? Geliyor aşkım, merak etme. Ya doktor ne dedi? Bir bana anlatsanıza şunu. Kalçada ezik varmış, kaburgada da çatlak. Bir süre ani hareketten kaçınıp dikkat edecek dedi. Ucuz kurtulmuşsunuz dedi. Ağlama güzel yavrum. Ağlama güzel torunum ya. Dedeciğim çok korktum. Arzu, ya üzülme, ben iyiyim. İyiyim ben, iyiyim. İyi olacaksın tabii, iyileşeceksin. Her şey yoluna girecek. Babanın durumuyla ilgili haber ver mutlaka. Tamam, veririm. Aklım sende kalmasın. Hı hı. Görüşürüz. Görüşürüz. Kızım, nerede kaldın bu saate kadar? Çok merak ettik seni. Kusura bakma, geç kaldım baba. Gonca, kötü bir şey mi oldu? Toprağın ailesi bir şey mi söyledi sana? Yok, öyle bir şey değil. Ne oldu, söylesene. Toprağın babası kaza geçirmiş. Kaza mı geçirmiş? Hı. Şimdi durumu nasıl? Bilmiyorum. Fabrikada düşmüş ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. İyi, neyse. Geçmiş olsun. Neyse hadi. Aç mısın? Yemek var hadi. Hadi geçin içeri. Değilim. Babamın durumu nasıl Yavuz? Ben gidemiyorum ki yanına. Cevat anlattı ama. Görünürde iyiymiş de. Can öyle bir yanıyormuş ki, öyle bir yanıyormuş ki. En ufak harekette ah yandım anam diye libidi diliyormuş. Sağ ol yani Yavuz. Su serptin yüreğime. Ah Yavuz, gene tutamadın çeneni. Gene tutamadın çeneni. Baba, babam nasıl? Sessiz ol. Daha yeni uyudum. Şimdi mi aklına geldi babanı sormak? Demek illaki başımıza bir musibet gelecek ki sen de aileni hatırlayacaksın. Dede lütfen, ne alakası var ya? Cevap ver o zaman. Neredeydin sabahtan beri? Babacığım ya, yarın konuşalım mı bunları? Ne olur sessiz olun biraz. Sen karışma Canan. Zor durumda yanımızda olacaksın. Ece ile Arzu mu koştursun her işte? Kadın başıyla. Allah aşkına biri bana neler olduğunu açıklayabilir mi? Sonra istediğiniz kadar sövüp sayın. Toprak, distilasyon makinelerinden biri arıza verince Halil Bey kendisi müdahale etmek istedi. Patlamanın sesiyle de dengesini kaybedip... Düştü. Evet, öyle korktuk ki. Peki doktor ne dedi? Kaburgasında çatlak varmış.
Neyse ki hayat tehlikesi yok. Ucuz atlatmışsınız dedi. Verilmiş sadakamız varmış. Keşke yanımızda olsaydın abi. Sana ihtiyacımız vardı. Canım benim, ben nereden bilebilirdim böyle bir şey yaşanacağını? Canım buradayım. Baba, babacığım, baba. Baba iyi misin? Bırak. Nasıl olayım? Az kalsın ölüyorum ben. Baba hadi gel su iç. Sonra da seni yukarı çıkaralım mı? Üstünü başını değiştirsin. Rahat rahat uyursun. Yok. Ben buradayım bu açık havada. Sizlerle birlikteyim böyle rahat. Baba senin ne işin var üretim alanında, makinalarla uğraşıyorsun. Bir sürü işçi var. Sahi. Gerçekten ne işin var? İstersen onu da Ece'ye sor biraz. İş nasıl yapılır öğret. Estağfurullah Halil Bey. Yok canım olur mu öyle şey? Toprak bir kriz çıktı da ben sana anlatırım sonra. Neyse ki Ece ile Arzu işin başındaydı. Hastaneye de beraber gittiler. Üstelik babanın yanında. Çok teşekkürler Ece, çok sağ ol. Yani zahmet oldu sana. Rica ederim Toprak. Ne zahmet olur mu öyle şey? Onlar da benim ailem sayılır. Öz ablam olsam bu kadar sevmezdim seni. Neyse ki yeniden hep beraberiz. Ben hepinizden özür dilerim. Haklısınız. Yani habersiz gittim, arayıp da sormadım. Ne olur kusura bakma baba. Tamam bırak ya çek elini. Çek elini zaten. Zor nefes alıyorum. İyice boğma beni hadi. Toprak hadi sen çık dinlen. Yarın sabah konuşur barışırsınız babamla. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.